À 20h, Nicole Hamelin était là, debout, face caméra, assumant pleinement sa première défaite aux législatives depuis 26 ans. C'est un combat dont je suis très fière. C'est un combat qu'il fallait absolument mener. Et je voudrais d'abord remercier toutes celles et tous ceux qui m'ont aidée. Qu'allez-vous dire aux femmes? C'est le mot qui résume le mieux la carrière de Nicole Hamelin, le mot femme. À l'Assemblée nationale, au gouvernement et jusqu'aux Nations unies, elle s'est faite leur porte-parole. On se souvient notamment de sa loi votée en 2005 sur l'égalité salariale. Puis-je rappeler que l'égalité, il faut juste le vouloir. Qu'elle est une urgence pour des milliers de femmes qui veulent légitimement être reconnues pour ce qu'elles font, pour ce qu'elles sont. Nicole Hamelin a commencé la politique en 1988. Elle est alors la suppléante de l'ancien ministre Michel Dornano et lui succède à sa mort. Depuis 1991 donc, elle siège à l'Assemblée et parvient même à résister à la vague rose en 1997 où elle sera la seule députée de droite du Calvados. Elle cédera 2 fois sa place à son suppléant lorsqu'elle rentre au gouvernement, d'abord en 1995 sous l'ère Juppé pendant 6 mois, puis en 2002 où elle devient ministre de la parité et de l'égalité professionnelle sous la présidence de Jacques Chirac. À l'époque, cette fille d'agriculteur a déjà compris que la politique demandait courage et humilité. Il faut être suffisamment sage, intelligent et moderne pour s'en rendre compte suffisamment tôt. Et puis aussi se dire qu'il peut y avoir d'autres choix dans la vie que la politique. Je n'ai pas encore tout à fait bien cerné lesquels en ce qui me concerne, mais il doit y en avoir. En tout cas, à 64 ans, Nicole Hamelin n'a pas renoncé à ses idéaux. Je continue à me battre pour mes idées, ici et ailleurs. Et puis, j'ai la chance que les Nations Unies me fassent totalement confiance pour les 4 prochaines années. Donc, je vais travailler aussi, dans le cadre de mes responsabilités nationales et internationales, au service des plus défavorisés.